Gardd yn y Creigiau gan Glenys M Roberts. Un o geredigion yw John Hughes. Cafodd ei fagu ar fferm yn ardal Siliang, ond ers rhyw 12 mlynedd mae'n byw ym mhentref y Creigiau ger Caerdydd gyda'i gymar Richard. Mae'r ddau yn mwynhau teithio ac mae John wrthi'n dysgu Sbaeneg, ond yr ardd yw ei ddeuleit pennaf. Bues yn ei holi ar noson dywyll o Iaf ac yn edrych ymlaen at y Gwanwyn. A mae Glenys yn holi. Fferyllydd oeddech chi wrth eich galwedigaeth, John? Sut a phryd y dechreuodd eich diddordeb mewn garddio? A mae John yn atab. Wel, wrth gwrs, ar y fferm, ro'n i'n gyfarwydd â gweld pethau'n tyfu, ond llysiau oedd yn cael eu tyfu gan amlaf, prin iawn oedd y blodau, ond yr al byw mewn tai gwahanol yn ardal Caerdydd a bod y gardd fechan yn ddyn gyd, pan werthais i'r fferyllfa yn Rheforys ger Pontypridd, ro'n i'n benderfynol o gael gardd fwy. Wrth ewis y tŷ yma yn Creigiau, yr ardd oedd yn bwysig, nid y tŷ ei hun. Glenys yn holi. Mae'r ardd yn ddigon o rhyfeddod. Rhaid ei bod wedi golygu llawer o waith. Pa brynon i'r geiddo, roedd yr ardd braidd yn wyllt, ond roeddwn ni am gael prosiect ar ôl ymddeol, felly doedd y gwaith ddim yn broblem. Mi gymerodd 2-3 blynedd i'w chael ei drefn. Rwy'n dal i dreulio amser yn yr ardd bob dydd os bu tywydd yn caniatáu, ar wahân i'r adegau pe fydden nhw ar yn gwyliau, a dim ond yn y gaeaf y bydd hynny. Glenys yn dweud, ac erbyn hyn, mae'r ardd wedi dyblu mewn smaint. Ydy, cawson ni gyfle i brynu'r eiddo drws nesaf. Tasen ni wedi gallu, bydden ni wedi prynu'r ardd yn unig, ond roedd rhaid cymryd y tŷ hefyd. Mae gennym hanner erw o ardd erbyn hyn. Beth fyddai eich cyngor, gofynnau Glenys i John, beth fyddai eich cyngor i rhywun sy'n cynllunio gardd newydd? Gyda gardd gul, fel yr ardd wreiddiol yma, mae'n beth da i rannu mwyn gwneud iddi deimlo'n fwy, gosod trelis, efallai, neu blannu coed. Y cyngor arall byddai peidio gwylltu os oes gennych hen ardd sydd wedi cael ei hesgeluso. Aroswch am flwyddyn efallai i weld pa blanhegion sydd yno. Mae ymynedd yn anodd, ond efallai y cawch eich syni. A Glenys yn holi eto. Bydd llawer o ddarllenwyr y Wawr yn yr arddwr profiadol. Allech chi awgrymu planhegion newydd iddynt? Blodau neu goed neu lwyni gwahanol? A John yn atab. Rwy'n hoff iawn o weiriau addurniadol. Maen nhw'n cadw ei ffurf ac yn creu diddordeb drwy'r flwyddyn. Maen nhw hefyd yn rhoi lloches i wahanol fathau o fywyd gwyllt ac yn creu cefndir i blanhegion eraill. Byddai'n werth rhoi cynnig ar y ceir chiraid, stipa. Rwyf hefyd yn hoff iawn o wahanol fathau o safla. Bydd rhai darllenwyr yn gyfarwydd ar gwefusau poethion, yr hot lips, ond mae'n werth rhoi cynnig hefyd ar y cherry lips a'r pink lips. Mae'n rhwydd iawn gwneud toriadau ar rhain, mwyn bod yn siŵr bod gennych blanhegion i gwrs o'r eisi'r gaeaf. Os ydych yn chwilio am goedan drawiadol, beth am lwma applicato? Myrswydd chili, coedan fythwyrdd yw hon, a fydd yn blodeuo am fisodd o fis Gorffennaf ymlaen. Mae ganddi ddail gwyrdd tywydd sgleiniog, a rhisgl diddorol hefyd. Tebyg i liw cinnamon, rhywbeth i dynnu sylw drwy'r flwyddyn felly, a dydy ddim yn rhy fawr i ardd gymharol fechan. Glenys yn holi. Rwy'n gwybod eich bod yn agor eich gardd i'r cyhoedd bob blwyddyn. Faint o waith yw hynny? O John yn atab. Rydyn ni wedi bod yn agor ei gardd ys rhyw 10 mlynedd, ac nid dim ond o dan gynllun gerddi NGS. Mae cangen gwawr crotesu Creigiau wedi bod yma am 10 prynhawn hefyd.
Mae llawer o waith paratoi achos byddwch am wneud yn siŵr bod yr ardd ar ei gorau. Ond mae'n sbardun i fynd ati i wneud y gwaith yn ymnghenridiol ar dechrau'r haf ac wedyn gallwch yn ymlacio rhywfaint. Bydd pobl yn dod o bell ac agos ac yn mwynhau edrych o gwmpas yr ardd, cael paned a chacen, prynu planhigion a holi ambell i gwestiwn. Mae sgwrsio â phobl sy'n rhannu diddordeb mewn garddio yn rhoi pleser mawr i mi. Glenys yn gofyn eto, efallai fod rhai o'r ddarlledwyr yn hollol ddibrofiad ond yn awyddus i wneud rhywbeth yn yr ardd eleni. Ble ddylan nhw ddechrau? Dechreuwch yn syml, mae John yn dweud, a pheidiwch â gwario gormod i ddechrau. Mae hada blodau blwydd fel calendula, nigella neu cerinthe yn ddigon rhad. Gallwch ei hau yn syth i'r prif a dylech gael blodau am fuso. Neu gallwch hau dail salad mewn potyn. Maen nhw'n flasus ac yn rhad. Triwch y math torri a chael rhagor. Chwiliwch am cut and come again ar y poced. A'r cwestiwn ola, beth yw'r tasgau pwysicaf ar gyfer mis Mawrth? A John yn ateb, mynd ati i glirio'r ardd. Byddai ddim yn gwneud hynny tan y Gwanwyn. Mae gadael tyfiant yn yr ardd yn y gaeaf yn rhoi lloches i fywyd gwyllt, ac mae harddwch y strwythur yn yr hen dyfiant hefyd. Byddwch yn gwybod bod y pridd yn cnesu pan welwch chwyn yn dechrau tyfu. Dyma'r amser i fynd ati i roi gorchydd o domwellt ar y pridd. Bydd hynny'n rhoi maeth yn atal y chwyn ac yn cadw'r lleithder yn y pridd. Mis Mawrth yw'r adeg i ddechrau hau o ddifri hefyd. Bob gwyl dewi byddai'n mynd ati i hau fy hadau tomatos. A mae John yn cael gorffwyso fanna wrth i Glenys ddiolch iddo. Wel, John, diolch am y sgwrs. Gobeithio y bydd yr ardd yn ffynnu eleni eto ac bydd llawer ohonom yn cael cyfle i ddod draw i'w gweld.